Rainia ga ayet shin ni bime le chou pya twa mae so bi chong wa la kae de Tan ruotolo Pradat myan a lou mae mingala ma chano de RT MMA channel ga ni pyan le pi lo chu su lite par de American nai ngam ma prathama sou chin ma pi lo twa mae one championship ye one fight night tan pyan pwa ma ga raw naw tha sain win za sia twa dai de twa thae man pa win la kae bi le phit ni ma de Submission grappling super fight poise a pit, middleweight and champion Rainier Tiroidane. BJ take the Kazadama Tio Pitlo, Andre Kamoyet, Bayet Tio Pit, Tiro Utuluru, yes, I Kazadoja Omaha. Tilumio grappling poise to wear Kazaja boot to a fight on Neo Strongaro, Sewin Zamu Piatagera Pippi, one champion she at the Mayo America Poisema, Pawilagera Le Pitibare. Tipoise Pilayaji, a Chowin Simigo Pepia, Piame Sueno. ပြီးခဲ့တဲ့နောက်20နှစ်ခုနှစ်ဧပြီလကကစားခဲ့တဲ့ဒီရိုက်တာနဲ့အန်ဒရီကာမွန်တို့ရဲ့ပွဲစဉ်လို့ညွှန်ဆိုရပါမယ်။တိုင်းရူအူတူလူရဲ့နီးပြားစရာဖြစ်တဲ့ကာဗွန်ကတော့အရာမောင်းဝိတ်တန်နဲ့အသက်အရွယ်ကွာခြားချက်တွေရှိနေခဲ့ပေမဲ့ဒီရိုက်တာကိုတပွဲလုံးထိကျောက်ကစားသွားနိုင်ခဲ့ပြီးတော့အမပေးစနစ်မပါဝင်ခဲ့လို့သာတရေရလက်နဲ့ပြီးဆုံးသွားခဲ့တာပါ။အမပေးပြိုင်ပွဲတွေမှာဒ
Otolo ကိုစေခေါ်ခဲ့တာလည်းဖြစ်နေပါတယ်တိုင်းရူအိုတိုလိုကလည်း 1.5 ပြိုင်ပွဲမှာပြိုင်မဲ့ဖြစ်သူမာရက်ဂရက်ဖရော့ကိုအနိုင်ကစားပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာကတော့ဒီဗိုက်တာရဲ့စိန်ခေါ်မှုကိုလက်ခံခဲ့ပြီးတော့ပွဲကစားကြဖို့စကားဆူလာခဲ့တာပါဒီအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတိုင်းရူအိုတိုလိုကတော့ရိုင်ဒီယာကသူ့အနေနဲ့ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ဖိုင်တာတွေကိုချုပ်ပြနိုင်တယ်လို့ပြောထားတာကျွန်တော်တွေ့နေပါတယ်ကျွန်တော်ဒါကိုတရားပေါက်စမ်းကြည့်ခြင်းပါတယ်သူကအရင်နဲ့ပိုရှင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သူ့ကိုချုပ်ပြနိုင်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောကြလာခဲ့တာပါအဆိုပါပြောကြချက်ကိုရိုင်နီယာဘက်ကချက်ချင်းလက်ခံခဲ့ပေမဲ့မာလီခင်ရဲ့ပွဲစဉ်မှာရရှိခဲ့တဲ့ဒဏ်ရာတွေကြောင့်အနာယူဖို့လိုအပ်နေတယ်လို့တုံ့ပြန်လာခဲ့တာပါဒီမှာကတော့ရူအိုတိုလိုညီကိုနဲ့တွေ့ရိုက်ထားတဲ့ပုံကိုဆိုရှယ်မီဒီယာပေါ်မှာတင်ခဲ့ပြီးတော့ဒါကတော့ငါနဲ့ငါသားတို့ရိုက်ထားတဲ့ပုံပါပဲဒီနှစ်ယောက်ထဲကတစ်ယောက်ကသူတို့အဖေကိုစကမရှင်ပွဲစဉ်မှာအနိုင်ယူပြနိုင်မယ်ထင်ကြလားဆိုပြီးတော့အဆိုပါကက်ပရှင်နဲ့ပဲလေးတိုက်လာခဲ့တာပါလက်ရှိမှာတော့ပွဲကအမှန်တကယ်ဖြစ်လာပြီလို့ကိုပြောထားသလိုဖြစ်လာနိုင်အောင်လဲလုံဆောင်ကြရတော့မှာပါ grappling နဲ့ပတ်သက်လာမယ်ဆိုရင်တော့ ruotoloကတော့အတွေ့အကြုံပုံများနေတာဖြစ်ပြီး ADCC လို့ထိတ်တဲ့ပွဲဒီမှာကစားထားမှုသလို one championship မှာလဲ gary tonan နဲ့ goffer တို့တို့ထိတ်တဲ့ fighter တွေကိုလဲအနိုင်အောင်ပြလာခဲ့တာပါ right ရဲ့ divider ကတော့ mma fighter တယောက်ဖြစ်နေပြီမဲ့နိုင်ပွဲ16ပွဲမှာ11ပွဲကို submission နဲ့အနိုင်အောင်ပြလာခဲ့ပြီးတော့သူရဲ့ ground swing ဆောင်ရည်ကိုတက်တည်ပြတ်ထားလာခဲ့တာပါ BJJ မှာရောဂျူဒိုမှာပါခပတ်နဲ့ရရှိထားတဲ့ Ryan ရဲ့ divider ကတော့ Andre Gavon နဲ့ပွဲစဉ်မှာသူ့ရဲ့ Jiu-Jitsu skill ကိုဆန်းသက်ခံခဲ့ပြီးပါပြီ32နှစ်အရွယ်ရှိနေဖြစ်တဲ့ divider ကတော့ body bite မှာအသာရရှိနေပြီးတော့ Tai Ru Otolo ကလည်းဒီအသာချက်ကြီးကို Jiu-Jitsu ပညာနဲ့ကြော်ဖြတ်ပြမယ်လို့ကြုံမှထားခဲ့တာပါဒီဂျီလိုအမေရိကန်ရဲ့ထိုင်တန်ဖိုင်တာတယောက်နဲ့ပွဲထုတ်ထားခဲ့တဲ့ Fight Night 10ပြိုင်ပွဲကို Stanfordes Ryanier Divider Tai Ru Otolo အောင်းအအစံတို့နဲ့ဝင်းရံလာမှဖြစ်နေခဲ့တာကြောင့်ဒီပြိုင်ပွဲအတွက် One Championship ကဘလောက်မြောင်မန်းထားသလဲဆိုတာကလည်းပေါ်လွင်နေပါလေ 1.1 ပြိုင်ပွဲမှာရရှိခဲ့တဲ့အောင်မြင်မှုထက်တာလွန်တဲ့အရာတွေကို Fight Night 10ပြိုင်ပွဲမှာရရှိသွားမလားဆိုတာကလည်းစောင့်ကြည့်သွားကြရအောင်ပါ One Championship ရဲ့ Match လပွဲစဉ်တွေကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့စင်ကာပူနိုင်ငံမှာကျင်းပသွားမယ့် 1.8 ပြိုင်ပွဲကတော့ပရိသတ်တွေကိုချိုးဆိုနေကြတာပါ။ကောင်းပွဲအနေနဲ့ကတော့ heavyweight တန်းချန်ပီယံလူပွဲဖြစ်လက်ရှိချန်ပီယံအာဂျန်ဘူလာနဲ့ဂျာဖြတ်ချန်ပီယံအနာတိုလီမာလီခင်တို့ကတော့ခပ်ပပေါင်းစည်းပွဲကစားသွားကြအောင်ပါ။အာဂျန်ဘူလာနဲ့မာလီခင်တို့ရဲ့လေတိုက်မှုတွေပွဲဖြစ်တိုင်းပတ်ပြင်းနေတဲ့ဘူလာကြောင့်ဒီပွဲကတော့စောင့်ကြည့်ခြင်းစရာကောင်းနေသလိုမာလီခင်အတွက်လည်းဝိတ်တန်းနှစ်ခုချန်ပီယံဖြစ်ဖို့အတွက်အခွင့်အရေးဖြစ်နေကြတာကြောင့်တေချာဘောက်ကိုမြိုင်ဆိုင်နေအောင်ပါပါကိုမေးပွဲစဉ်အနေနဲ့ကစားမဲ့ပွဲစဉ်ကလည်းစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေတာဖြစ်ပြီးပွဲပြတ်ထားခဲ့တဲ့အထက်မွေတဲရဲ့ဝေထိုင်းချန်ပီယံပေါင်းစည်းဝဲကိုကျင်းပသွားမယ်လို့ One Championship ဘက်ကအတည်ပြုကြေညာလာခဲ့တာပါဒီပွဲစဉ်မှာကတော့လက်ရှိချန်ပီယံဖြစ်သူ Alessia Rodriguez ကတော့ဂျာပြက်ချန်ပီယံလည်းဖြစ်နေသလိုကိပောင်စဉ်ချန်ပီယံလည်းဖြစ်နေတဲ့ Janetto နဲ့ရင်ဆိုင်ရအောင်ပါပါ Rodriguez နဲ့ Janetto တို့ကတော့ဖိလစ်ပိုင်နိုင်ငံမှာကျင်းပခဲ့တဲ့1.5 ပြိုင်ပွဲမှာထိုးသက်ကြမှုစီစဉ်ခဲ့ကြပေမဲ့ဂျာနက်တော့ကကိုဗစ်ဖြစ်သွားခဲ့လို့ပွဲပြတ်သွားခဲ့တာပါရိုဒရီဂွတ်စ်ကတော့ချန်ပီယံဟော့စတန်ဖက်ဒက်စ်ကိုအနိုင်ကစားပြပြီးတော့ဝေထိုင်းချန်ပီယံတယောက်ဖြစ်လာသလိုဂျာနက်တော့ကလည်းစတန်ဖက်ဒက်စ်ကိုအနိုင်ကစားပြပြီးတော့ကစ်ပေါက်စင်ရဲ့ချန်ပီယံတယောက်ဖြစ်လာခဲ့တာပါဂ
Genetor Garo, keep out in champion Sugu Yashibi, no Pima Garo, Kapaka, Borima, and Yashiketru, came again champion, the option, we time will count to win Yashi Lagiraba. A temple day, we time champion, champion Lubrepi, Lara Fernandez, Kazagayama, and Yashi Togelo, champion Sugu, sing of Yashi Lagira Lepini Bale. Lashi champion Pitu, Alessia Rodriguez Garo, poor when it do Pippi, and on the Sekunema, Stan Fredesco, and Yashi Dobi, and no Pima Garo. One championship mark, workers are touching them, she did a boo. A day you by Magaro, Janet Togaro, Amyaji Pochibido, a trejo by Male, Amyaji, a Tayashi Nigerama. Webbomen told them Nigeraja, lay him in a Janet Tonine. Poor winning a Rodriguez go, and Angazana Malas, Regales, and was Asia Lepini Mare. Now tell a Yeji at Chetagaro, Janet Toya, Tello Manchibi, a Tatola Kunanishin in Pietro, Kovipa Chetagiraja, two years once on Yego, and Nanga Tika Lalang Mare. Rodriguez go and then she talk me sweet no. Agadanaku champion Pilame Janetonine, Gamego and Nayubia Namla. Rodriguez Gabe, champion Sugo, Celebrating Tonai Omar Suragale, Lame Meslarima Tishiroma. Celebrio, when champion Chicago, play that with a chain to see me. We tend champion Luberigo, she's in now say a debut genia like a Piapare. When champion she lavaed him, we tend champion Luberine, Lashi champion Ricky Ra Irasagaro. Time fighter Cesar Mane Yesaya Obama. Irasagaro, Larry Day, Keep Ozima, Champion Sugo, a chain in Kawa Biakabido. Game again, champion fighter Tio Pilabi, now by Magaro. Larry Day, we time out Layak Sala Kerama. Lilanide, we time compared to it. Time fighter Cesar Mane Yesangayama. Tie a Sombian and Nashi Togelo, Agazanaku champion Pilakirama. To be met, Soba Poema, fighter Neo Soya Swazo Yigaro. A tolly go come and get up to be. Quahaja Nepal Agetlu and Sobja Male split position at a piece of Lakirama. Tajan Fidan Neo Songaro, Pumu Piatare, Pose Way Kazajabu, Yue Gaja Bido, Machi Webjan Kazabu to a jump and a game. One champion, she is CEO at Tokyo Jamagaro, Timachi Wego, one Friday night, 9 PM, Wema Tedu Domino Popia Lakirama. Taujani Yarima Jimagare, Friday night, Pose Pinikirajo. Bangom Yoga, Lubini Quenji de Male, Chima Dobule Pini Mare. Gojin Yao, Friday 5 Poising O, Lame Meshka, Sakonayani Majima Doma Pibi, Ancient Time Play that Ushima Kazayame Cesar Madine, Dijima, Irazago, and Nangazabia, your champion Pilla Omra Suragale, Sony Dodia Omama. Now tap, we time champion Lubert Wemagado, Panawi Denga champion Now Ugaro, Giden Fighter, Jonathan Hegardine Kazayabu Shini Mare. Now Ugaro, Benaway Day, play my game fighter, the option it up to be Champion Sugo Yashi Bigrega, Wurango, and Nashi on Susan Tana Giraba. Now Sako Kunema, the old fighter, Hansi Hango, and Nashi Dobida, now by Magaro, Champion Pila get up to be Shichin, it Kapaku Kahu Piatana Giraba. Suba fighter Rilema, take them fighter Ripijale, Lia Harrison, Ramasano, Sama Pestulu, take them fighter Rile Pawin Nibare. Dabi, Nosok Zatagere, Kabaka Wang, Abu Slomu, Ki Urinaji, and Nashi Tagere, T. Lay Tangi, Tiolepini Raba. Now Uye, Champion Sugo Segome, Heka Digaro. Fly with the Champion Houty up to be, Maja digging about, Banawi Dangu, Pianle, Kazale, Tiopini Raba. Banawi Dapi, Kazagere, Pose Magaro, Russia Fighter, Vladimir Kusmina, Yzangera, Pippi, Tai Songyan, and Nashi Lagiraba. Banawi Dango Sat Yoshi Lagrega, Champion Sugo Ayayu Motor, Yue Target, Hika Digaro, to Ye Yimanja Pibotu, Lataka Luku Yoshi Lagabi. Now Ule, Hika Dido, Yesan Dojame Pose Guro, one final 9 PM Wema Tedu Nobushini Bido, Implant Sanayani Majema Doma Pinibime, Tiniagaro, a Tinu Jena Tajan of Shini Babu. Now Udine, Champion Sugo, Kojemia Kawa Janamala. Hika Digawe, now Uya Nambuadigo, yet Dampian and Omar Suragale, Sony Jinsia County Raba. When find a Dampian Wema, Puerto Yame, American Nangana, such no Gagaro, and I'm a poison in a lineage of weak one in the Diaba. Colorado Kinema, Chimadome, Poison Magaro, Pakistan fighter, Mustavane, Yesaitua, Umalepini Mare. No Gagaro, one championship, Masadi, Kazarongaro, Amyadi Mjolin Tajabime, a little showing Target Raba. Tabimele, Leshichi Magaro, Pokone, Noshka, Chilabi, Chong, Chongwala Gedlu, Tuye, Libia Riga, Amyaji Kuni Begejong, Yakulube, Joja Lakirama. Chino Leshichi Ma, Libia Gong, a thing only let Lichin Nibare. If Alvima Shinid and Libia Rangaro, Tegego Kongu Vido,
ကျွန်တော်လည်းတော်တော်လေးတိုးတက်လာနေပါတယ်မတူညီတဲ့နေရာတွေမှာတိုးတက်လာတယ်လို့လည်းခံစားနေရပါတယ်ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်တက်သေးပြဖို့အတွက်စောင့်မျှော်နေပါတယ်ဆိုပြီးတော့လည်းပြောကြလာခဲ့တာပါအမေရိကန်ပရိသတ်တွေရှေ့မှာကစားရမဲ့ပိုးစဉ်ဖြစ်နေခဲ့တာကြောင့်အမေရိကန်ဖိုက်တာတယောက်အနေနဲ့ဘလောက်ထိစွမ်းဆောင်ပြနိုင်အောင်မလဲဆိုတာကလည်းစောင့်ကြည့်သွားကြရအောင်ပါကြည့်ရှုပေးသွားကြတဲ့တယောက်ချင်းတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel မှာနောက်ရက်မတူညီတဲ့ပွဲစဉ်တွေနဲ့ကစားသမားတွေရဲ့အကြောင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးသွားအောင်မှာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel ကို subscribe မလုပ်ရသေးဘူးဆိုရင်လုပ်ပေးသွားကြပါအောင်ခင်ဗျာကျွန်တော်ကတော့တင်ဆက်ပေးသွားတဲ့သူအတီပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နောက်ရက်တွင်မှာပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြပါမယ်ခင်ဗျာ